o iphihletseng mmuso wa buka ya o iphihletseng o tšwela pele go ralala le dilete wa re palakata le sebediela sepi ka sekolong seo se phagamego sa max speaker le sa setuka o iphihletseng ke buka e balago ke barutwana ba mphato ba re matlong ya go ngwalwa ke dr lesiba teacher maphoso mabose le thuto ya yona di nnolela le go feta go barutwana ba mphato ba re matlong nna ke na puseletso ke kane gabotse ke ithutile gore gabotse ka gare ga motho tshwanetse gore o ithute kudu gore o kgone go tsweletša mo bophelong jale ka ge re bona ba titia gore a ti tlhotlheletše ebile a tipha maatla gore a tsweletše dithuto tša gage pele o ithutile ka mo go iphitlhetseng ke ithutile gore go nyaka go phomelela santse o some ka maatla gore ke kgone go atlega ntle le moago le mo ka tswelang wena o ithutile go tswa ka mogo ye ya iphitlhetseng boke ke rutile dilo tse dintšhi gore se ke rangamela tšhelete o tsere tšhelete o e šomise ande e nngwe ge ngwana ga šetšana go tsa dibuka tša gage pele o mofe tšhelete motswadi o motheo memole bele boga mobe wa o iphitlhetseng le ka re botsa nna le ithutileng go tswa mo mobeng go ithuta re ithutile tse dintšhi ke phisharo le bona especially go mminoratho le mminorathwana ba kgone go bona phapano ya gona ke phisharo ge re ya go mminorathwana di santse ba bontšhe molao ka re go tšatši le a sobela gore le a hlaba ba kgone go bona phapano gona moo We